Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, berjumpa lagi bersama gue Sugai Mas Bro. Oke guys, video kali ini gue masih unboxing ya. Oke, kali ini gue mau unboxing Tankpad atau pelindung dashboard Yamaha Nmax 2020 guys. Ini gue beli biasa di WL, toko online, dengan harga 60.000 guys. Ya, masih kejangkau lah. Oke, kita lihat seperti apa tankpadnya. Langsung aja kita buka. Kosong tuh, mana guys, tuh kuali tarat. Ini deh guys, tankpad warna biru, karena motornya warna biru, gue jadi beli warna biru guys. Ini guys, dengan harga 60.000 ya lumayan lah, bisa ngelindungin dashboard kalian guys kalau bawa barang atau ngoncengin anak-anak bocil, entah ponakan, entah ade, entah anak. Sendal kan biasa pada naik, pada napak, aduh pincat-pincat dashboardnya ya blok lotok guys. Oke guys, seperti ini guys. Nih. Ini di belakang ini pakai 3M ya guys. Tinggal lotok, pasang. Nempel lagi. Nah, ini untuk yang di dashboard sampingnya ini guys, gini ini di sininya. Kita ambil yang satu lagi. Pada nyoplok ya. Oke, ini guys, dia posisinya seperti ini, kan tangki di sini, gini, dibersihin dulu dashboardnya, jangan ada debu-debu biar nempelnya dia tempelnya kuat. Itu udah deh pasang. Oke guys,
Sekian dulu video unboxing Tankpad Yamaha Nmax 2020 dari gua. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya guys.